Chant huitième. Argument. Le comte d'Aiguemont vient de la part du roi d'Espagne au secours de Mayenne et des ligueurs. Bataille d'Ivry, dans laquelle Mayenne est défait et d'Aiguemont tué. Valeur et clémence de Henri le Grand. Des États dont Paris, la confuse assemblée, avait perdu l'orgueil dont elle était enflée. Au seul nom de Henri, les ligueurs, pleins d'effroi, semblaient tous oublier qu'ils voulaient faire un roi. Rien ne pouvait fixer leur fureur incertaine, et, n'osant dégrader ni couronner Mayenne, il avait confirmé, par leur décret honteux, le pouvoir et le rang qu'ils ne tenaient pas d'eux. Ce lieutenant sans chef, ce roi sans diadème, toujours dans son parti garde un pouvoir suprême. Un peuple obéissant, dont il se dit l'appui, lui promet de combattre et de mourir pour lui. Plein de nouvel espoir, au conseil il appelle tous ces chefs orgueilleux, vengeurs de sa querelle. Les Lorrains, les Nemours, la Châtre, Cagnac, et l'inconstant Joyeuse, et Saint-Paul, et Brissac. Ils viennent, la fierté, la vengeance, la rage, le désespoir, l'orgueil, sont peints sur leur visage. Quelques-uns en tremblant semblaient porter leurs pas, affaiblis par leur sang versé dans les combats. Mais ces mêmes combats, leur sang et leurs blessures, les excitaient encore à venger leur injure. Tout auprès de Mayenne, ils viennent se ranger. Tous, le fer dans les mains, jurent de le venger. Tel haut de l'Olympe, au champ de Thessalie, des enfants de la terre ont peint la troupe impie, entassant des rochers et menaçant les cieux, ivres du fol espoir de détrôner les dieux. La discorde à l'instant, entr'ouvrant une nue, sur un char lumineux se présente à leur vue. Courage, leur dit-elle, on vient vous secourir. C'est maintenant, Français, qu'il faut vaincre ou mourir. Domal, le premier, se lève à ces paroles. Il court, il voit de loin les lances espagnoles. Le voilà, cria-t-il, le voilà, ce secours demandé si longtemps et différé toujours. Ami, enfin l'Autriche a secouru la France. Il dit. Mayenne alors vers les portes s'avance. Le secours paraissait vers ces lieux révérés qu'aux tombes de nos rois la mort a consacrés. Ce formidable amas d'armes étincelantes, cet or, ce fer brillant, ces lances éclatantes, ces casques, ces harnois, ce pompeux appareil, défiaient dans les champs les rayons du soleil. Tout le peuple au devant court en foule avec joie. Ils bénissent le chef que Madrid leur envoie. Soyez libres, dit-il, vous pouvez désormais rester mes ennemis ou vivre mes sujets. C'était le jeune Aiguemont, ce guerrier obstiné, ce fils ambitieux d'un père infortuné. Dans les murs de Bruxelles, il a reçu la vie. Son père, qu'aveugla l'amour de la patrie, mourut sur l'échafaud pour soutenir les droits des malheureux flamands opprimés par leur roi. Le fils, courtisan lâche et guerrier téméraire, baisa longtemps la main qui fit périr son père, servi par politique aux mains de son pays, persécuta Bruxelles et secourut Paris. Philippe l'envoya sur les bords de la Seine, comme un dieu tutélaire au secours de Mayenne, et Mayenne, avec lui, crut aux tentes du roi, rapporter à son tour le carnage et l'effroi. Le téméraire orgueil accompagnait leurs traces, qu'avec plaisir, grand roi, tu voyais cette audace, et que tes vœux hâtaient le moment d'un combat où semblaient attachés les destins de l'État. Près des bords de l'Iton et des rives de l'Eure est un champ fortuné, l'amour de la nature. La guerre avait longtemps respecté les trésors, dont Flore et les zéphyrs embellissaient ses bords. Au milieu des horreurs des discordes civiles, les bergers de ces lieux coulaient des jours tranquilles. Protégés par le ciel et par leur pauvreté, ils semblaient des soldats braver l'avidité
et, sous leur toit de chaume, à l'abri des alarmes, n'entendaient point le bruit des tambours et des armes. Les deux camps ennemis arrivent en ces lieux. La désolation partout marche avant eux. De l'heure et de Lyton les ondes alarmèrent. Les bergers, pleins d'effroi, dans les bois se cachèrent. Et leur triste moitié, compagne de leurs pas, emporte leur enfant gémissant dans leurs bras. Habitants malheureux de ces bords pleins de charme, du moins votre roi n'imputez point vos larmes. S'il cherche les combats, c'est pour donner la paix. Peuple, sa main sur vous répandra ses bienfaits. Il veut finir vos maux, il vous plaint, il vous aime, et dans ce jour affreux il combat pour vous-même. Les moments lui sont chers, il court dans tous les rangs, sur un coursier fougueux plus léger que les vents, qui, fier de son fardeau, du pied frappant la terre, appelle les dangers et respire la guerre. Envoyé près de lui briller tous ses guerriers, compagnons de sa gloire et saints de ses lauriers. Daumont, qui sous 5 rois avait porté les armes, Biron, dont le seul nom répandait les alarmes, et son fils, jeune encore, ardent et pitueux, qui depuis, mais alors il était vertueux, Sully, Nangui, Crillon, ses ennemis du crime, que la Ligue déteste et que la Ligue estime. Turenne, qui, depuis de la jeune Bouillon, mérita dans Sedan la puissance et le nom. Puissance malheureuse et trop mal conservée, et pas rarement détruite aussitôt qu'élevée. Essex, avec éclat, apparaît au milieu d'eux, tel que dans nos jardins un palmier sourcilleux, à nos ormes touffus mêlant sa tête altière, paraît s'enorgueillir de cette sige étrangère. Son casque étincelait des feux les plus brillants, qu'étalaient à l'envi l'or et les diamants, dont cher et précieux dans sa fière maîtresse honora son courage, ou plutôt sa tendresse. Ambitieux et sexe, vous étiez à la fois l'amour de votre reine et le soutien des rois. Plus loin sont la Trimouille, et Clermont et Feuquières, le malheureux de Nesle et l'heureux les Diguières, Dailly, pour qui ce jour fut un jour trop fatal. Tous ces héros en foule attendaient le signal, et, rangés près du roi, lisaient sur son visage d'un triomphe certain l'espoir et le présage. Mayenne, en ce moment, inquiet, abattu, dans son cœur étonné cherche en vain sa vertu. Soit que, de son parti connaissant l'injustice, il ne crut point le ciel à ses armes propices. Soit que l'âme, en effet, a des pressentiments, avant-coureurs certains des grands événements. Ce héros, cependant, maître de sa faiblesse, déguisait ses chagrins sous sa fausse allégresse. Il s'excite, il s'empresse, il inspire aux soldats cet espoir généreux que lui-même il n'a pas. d'Egmont auprès de lui, plein de la confiance, que dans un jeune cœur fait naître l'imprudence, impatient déjà d'exercer sa valeur, de l'incertain Mayenne accusait la lenteur. Tel qu'échappait du sein d'un riant pâturage, au bruit de la trompette animant son courage, dans les champs de la trace un coursier orgueilleux, indocile, inquiet, plein d'un feu belliqueux, levant les crins mouvants de sa tête superbe, impatient du frein, vole et bondit sur l'herbe. Tel paraissait Egmont. Une noble fureur éclate dans ses yeux et brûle dans son cœur. Il s'entretient déjà de sa prochaine gloire. Il croit que son destin commande à la victoire. Hélas, il ne sait point que son fatal orgueil, dans les plaines d'Ivry, lui prépare un cercueil. Vers les ligueurs, enfin, le grand Henri s'avance, et s'adressant aux siens, qu'enflammait sa présence. Vous êtes né français, et je suis votre roi. Voilà nos ennemis, marchez, et suivez-moi. Ne perdez point de vue, au fort de la tempête, ce panache éclatant qui flotte sur ma tête. Vous le verrez toujours au chemin de l'honneur. À ces mots que ce roi prononçait en vainqueur, il voit d'un feu nouveau ses troupes enflammées,
et marche en évoquant le grand Dieu des armées. Sur les pas des deux chefs, alors en même temps, on voit des deux parties voler les combattants. Ainsi, lorsque des monts séparés par Alcide, les aquilons fougueux font de vols rapides, soudain les flots émus de deux profondes mers, d'un choc impétueux s'élancent dans les airs. La terre au loin gémit, le jour fuit, le ciel gronde, et l'Africain tremblant craint la chute du monde. Au mousquet réuni, le sanglant coutelas, déjà de tous côtés porte un double trépas. Cette arme que jadis, pour dépeupler la terre, dans Bayonne inventa le démon de la guerre, rassemble en même temps, signe fruit de l'enfer, ce qu'ont de plus terrible est la flamme et le fer. On se mêle, on combat, l'adresse, le courage, le tumulte, les cris, la peur, l'aveugle rage, la honte de céder, l'ardente soif du sang, le désespoir, la mort, passent de rang en rang. L'un poursuit un parent dans le parti contraire. Là, le frère en fuyant meurt de la main d'un frère. La nature en frémit, et ce rivage affreux s'abreuvait à regret de leur sang malheureux. Dans d'épaisses forêts de lances hérissées, de bataillons sanglants, de troupes renversées, Henri pousse, s'avance et se fait un chemin. Le grand mort-né le suit, toujours calme et serein. Il veille autour de lui tel qu'un puissant génie, tel qu'on feignait jadis au champ de la Phrygie. De la terre et des cieux les moteurs éternels, mêlés dans les combats sous l'habit des mortels. Ou tel que du vrai Dieu les ministres terribles, ces puissances des cieux, ces êtres impassibles, environnés des vents, des foudres, des éclairs, d'un front inaltérable ébranle l'univers. Il reçoit de Henri tous ses ordres rapides, de l'âme d'un héros mouvement intrépide, qui change le combat, qui fixe le destin, au chef des légions il les porte soudain. L'officier les reçoit, sa troupe impatiente, règle au soin de sa voix, sa rage obéissante. On s'écarte, on s'unit, on marche en divers corps, un esprit seul préside à ces vastes ressorts. Mornay revole au prince, il le suit, il l'escorte, il part en lui parlant, plus d'un coup qu'on lui porte. Mais il ne permet pas à ses stoïques mains de se souiller du sang des malheureux humains. De son roi seulement son âme est occupée, pour sa défense seule il a tiré l'épée. Et son rare courage, ennemi des combats, sait affronter la mort et ne la donne pas. De Turenne déjà la valeur indomptée repoussait de Nemours la troupe épouvantée. D'Ailly portait partout la crainte et le trépas. D'Ailly, tout orgueilleux de 30 ans de combat, qui, dans les horreurs de la guerre cruelle, reprend, malgré son âge, une force nouvelle. Un seul guerrier se pose à ses coups menaçants. C'est un jeune héros à la fleur de ses ans, qui, dans cette journée illustre et meurtrière, commençait des combats la fatale carrière. D'un tendre hymen à peine, il goûtait les appâts. Favori des amours, il sortait de leurs bras. Honteux de n'être encore fameux que par ses charmes, avide de la gloire, il volait aux alarmes. Ce jour, sa jeune épouse, en accusant le ciel, en détestant la ligue et ce combat mortel, arma son tendre amant, et, d'une main tremblante, attacha tristement sa cuirasse pesante, et couvrit, en pleurant, d'un casque précieux, ce front si plein de grâce et si cher à ses yeux. Il marche vers Dailly dans sa fureur guerrière, parmi les tourbillons de flammes, de poussière, à travers les blessés, les morts et les mourants, de leurs corsiers fougueux, tous deux pressent les flancs. Tous deux sur l'herbe unie et de sang coloré, s'élancent loin des rangs d'une course assurée. Sanglant, couvert de fer et la lance à la main, d'un choc épouvantable, ils se frappent soudain. La terre en retentit, leurs lances sont rompues, comme en un ciel brûlant deux effroyables nus, qui, portant le tonnerre et la mort dans leurs flancs, se heurtent dans les airs et volent sur les vents.
De leur mélange affreux, les éclairs rejaillissent. La foudre en est formée, et les mortels frémissent. Mais loin de leur coursier, par un subit effort, ces guerriers malheureux cherchent une autre mort. Déjà brille en leurs mains le fatal cimetière. La discorde a couru, le démon de la guerre, la mort pâle et sanglante, était à ses côtés. Malheureux, suspendez vos coups précipités. Mais un destin funeste enflamme leur courage. Dans le cœur l'un de l'autre, ils cherchent un passage dans ce cœur ennemi qu'ils ne connaissent pas. Le fer qui les couvrait brille et vole en éclats. Sous les coups redoublés, leur cuirasse étincelle. Leur sang qui rejaillit rougit leurs mains cruelles. Leurs boucliers, leurs casques, arrêtant leur effort, parent encore quelques coups et repoussent la mort. Chacun d'eux, étonné de tant de résistance, respectait son rival, admirait sa vaillance. Enfin, le vieux Daï, par un coup malheureux, fait tomber à ses pieds ce guerrier généreux. Ses yeux sont pour jamais fermés à la lumière. Son casque auprès de lui roule sur la poussière. Daï voit son visage. Oh, désespoir! Oh, cri! Il le voit, il l'embrasse. Hélas, c'était son fils. Le père infortuné, les yeux baignés de larmes, tournait contre son sein ses parricides d'armes. On l'arrête, on s'oppose à sa juste fureur. Il s'arrache en tremblant de ce lieu plein d'horreur. Il déteste à jamais sa coupable victoire. Il renonce à la cour, aux humains, à la gloire. Et, se fuyant lui-même au milieu des déserts, il va cacher sa peine au bout de l'univers. Là, soit que le soleil rendit le jour au monde, soit qu'il finit sa course au vaste sein de l'onde, sa voix faisait redire aux échos attendris le nom, le triste nom de son malheureux fils. Du héros expirant, la jeune et tendre amante, par la terreur conduite, incertaine, tremblante, vient d'un pied chancelant sur ses funestes bords. Elle cherche, elle voit dans la foule des morts, elle voit son époux, elle tombe éperdue. Le voile de la mort se répand sur sa vue. Est-ce toi, cher amant? Ces mots interrompus, ces cris demi-formés ne sont point entendus. Elle rouvre les yeux, sa bouche presse encore par ses derniers baisers la bouche qu'elle adore. Elle tient dans ses bras ce corps pâle et sanglant, le regarde, soupire et meurt en l'embrassant. Père, époux malheureux, famille déplorable, des fureurs de ces temps exemple lamentable, puise de ce combat le souvenir affreux, exciter la pitié de nos derniers neveux, arracher à leurs yeux des larmes solitaires, et qu'ils n'imitent point les crimes de leur père. Mais qui fait fuir ainsi ces ligueurs dispersés? Quel héros ou quel dieu les a tous renversés? C'est le jeune Biron, c'est lui dont le courage, parmi leurs bataillons, s'était fait un passage. D'Aumale les voit fuir, et, bouillant de courroux, arrêtez, revenez, lâches, où courez-vous? Vous, fuir, vous, compagnons de Mayenne et de Guise, vous qui devez venger Paris, Rome et l'Église? Suivez-moi, rappelez votre antique vertu, combattez sous D'Aumale, et vous avez vaincu. Aussitôt secouru de Beauvau, de Fosseuse, de farouche Saint-Paul, et même des Joyeuses, il rassemble avec eux ses bataillons épars, qu'il anime en marchant du feu de ses regards. La fortune avec lui revient d'un pas rapide, Biron soutient en vain, d'un courage intrépide, le cours précipité de ce fougueux torrent. Il voit ses côtés parabères expirant. Dans la foule des morts, il voit tomber Feuquières. Nesle, Clermont, d'Angène ont mordu la poussière. Percé de coups lui-même, il est près de périr. C'est ainsi, Biron,
que tu devais mourir. Un trépas si fameux, une chute si belle, rendait de ta vertu la mémoire immortelle. Le généreux Bourbon sut bientôt le danger, où Biron, trop ardent, venait de s'engager. Il l'aimait, non en roi, non en maître sévère, qui souffre qu'on aspire à l'honneur de lui plaire, et de qui le cœur dur et l'inflexible orgueil croit le sang des sujets trop payés d'un coup d'œil. Henri de l'amitié sentit les nobles flammes, amitié, don du ciel, plaisir des grandes âmes, amitié que les rois, ces illustres ingrats, sont assez malheureux pour ne connaître pas. Il court le secourir, ce beau feu qui le guide rend son bras puissant et son vol plus rapide. Biron, qu'environna les ombres de la mort, à l'aspect de son roi fait un dernier effort. Il rappelle à sa voix les restes de sa vie. Sous les coups de Bourbon, tout s'écarte, tout plie. Ton roi, jeune Biron, t'arrache à ses soldats, dont les coups redoublés achevaient ton trépas. Tu vis, songe du moins lui rester fidèle. Un bruit affreux s'entend. La discorde cruelle, aux vertus du héros posant ses fureurs, une rage nouvelle embrase les ligueurs. Elle vole à leur tête, et sa bouche fatale fait retentir au loin sa trompette infernale. Par ses sons trop connus d'Aumale est excité, aussi prompt que le trait dans les airs emportés. Il cherchait le héros, sur lui seul il s'élance. Des ligueurs en tumulte, une foule s'avance, tels, au fond des forêts, précipitant leurs pas, ces animaux hardis, nourris pour les combats. Fiers esclaves de l'homme, et nés pour le carnage, presse un sanglier, en ranime la rage. Ignorant le danger, aveugle, furieux, le corps excite au loin leur instinct belliqueux. Les antres, les rochers, les monts en retentissent, ainsi contre Bourbon, 1000 ennemis s'unissent. Il est seul contre tous, abandonné du sort, accablé par le nombre, entouré de la mort. Loué du haut des cieux, dans ce danger terrible, donne au héros qu'il aime une force invincible. Il est comme un rocher qui, menaçant les airs, rend la course des vents et repousse les mers. Qui pourrait exprimer le sang et le carnage, dont l'Ur, en ce moment, vit couvrir son rivage? Ô vous, man sanglant du plus vaillant des rois, éclairez mon esprit et parlez par ma voix. Il voit voler vers lui sa noblesse fidèle. Elle meurt pour son roi combat pour elle. L'effroi le devançait, la mort suivait ses coups, quand le fougueux Agamemnon s'offrit à son courroux. Longtemps cet étranger, trompé par son courage, avait cherché le roi dans l'horreur du carnage, dut cette témérité le conduire au cercueil. L'honneur de le combattre irritait son orgueil. « Viens, Bourbon, criait-il, viens augmenter ta gloire. Combattons, c'est à nous de fixer la victoire. » Comme il disait ces mots, un lumineux éclair, messager des destins, fend les plaines de l'air. L'arbitre des combats fait gronder son tonnerre. Le soldat sous ses pieds sentit trembler la terre. D'Agamemnon croit que les cieux lui doivent leur appui, qu'il défende sa cause et combatte pour lui, que la nature entière, attentive à sa gloire, par la voix du tonnerre annonçait sa victoire. D'Agamemnon joint le héros, il l'atteint vers le flanc, il triomphait déjà d'avoir versé son sang. Le roi, qui l'a blessé, voit son péril sans trouble, ainsi que le danger, son audace redouble. Son grand cœur s'applaudit d'avoir, au champ d'honneur,
trouver des ennemis dignes de sa valeur. Loin de le retarder, sa blessure l'irrite. Sur ce fier ennemi, Bourbon se précipite. D'Egmont d'un coup plus sûr est renversé soudain. Le fer étincelant se plongea dans son sein. Sous leurs pieds teints de sang, les chevaux le foulèrent. Des ombres du trépas, ses yeux s'enveloppèrent, et son âme en courroux s'envola chez les morts, où l'aspect de son père excita ses remords. Espagnol tant vanté, troupe jadis si fière, sa mort anéantit votre vertu guerrière. Pour la première fois, vous connûtes la peur. L'étonnement, l'esprit de trouble et de terreur s'empare en ce moment de leur troupe alarmée. Il passe en tous les rangs, il s'étend sur l'armée. Les chefs sont effrayés, les soldats éperdus. L'un ne peut commander, l'autre n'obéit plus. Ils jettent leur drapeau, ils courent, se renversent, poussent des cris affreux, se heurtent, se dispersent. Les uns, sans résistance, à leur vainqueur offert, fléchissent les genoux et demandent des fers. D'autres, d'un pas rapide évitant sa poursuite, jusqu'aux rives de l'heure, emportés dans leur fuite, dans ces profondes eaux vont se précipiter et courent au trépas qu'ils veulent éviter. Les flots couverts de mort interrompent leur course, et le fleuve sanglant remonte vers sa source. Mayenne, en ce tumulte, incapable d'effroi, affligée, mais tranquille, et maître encore de soi, voit d'un œil assuré sa fortune cruelle, et, tombant sous ses coups, songe à triompher d'elle. Domal auprès de lui, la fureur dans les yeux, accusait les Flamands, la fortune et les cieux. Tout est perdu, dit-il. Mourons, brave Mayenne. Quittez, lui dit son chef, une fureur si vaine. Vivez pour un parti dont vous êtes l'honneur. Vivez pour réparer sa perte et son malheur. Que vous et Bois-Dauphin, dans ce moment funeste, de nos soldats épars rassemblent ce qui reste. Suivez-moi l'un et l'autre au rempart de Paris, de la Ligue en marchant ramasser les débris. De Coligny vaincus, surpassons le courage. Domal, en l'écoutant, pleure et frémit de rage. Cet ordre qu'il déteste, il va l'exécuter. Semblable au fier lion qu'un mort a su dompter, qui, docile à son maître, à tout autre terrible, à la main qu'il connaît soumet sa tête horrible, le suit d'un air affreux, le flatte en rugissant, et paraît menacé, même en obéissant. Mayenne, cependant, par une fuite prompte, dans les murs de Paris courait cacher sa honte. Henri victorieux voyait de tous côtés les ligueurs sans défense implorant sa bonté. Déçus en ce moment les voûtes s'entr'ouvrirent, les mannes des Bourbons dans les airs descendirent. Louis au milieu d'eux, du haut du firmament, vint contempler Henri dans ce fameux moment, vint voir comme il saurait user de la victoire et s'il achèverait de mériter sa gloire. Ses soldats près de lui, d'un œil plein de courroux, regardaient ces vaincus échapper à leurs coups. Les captifs en tremblant, conduits en sa présence, attendaient leur arrêt dans un profond silence. Le mortel désespoir, la honte, la terreur, dans leurs yeux égarés avaient peint leur malheur. Bourbon tourna sur eux des regards pleins de grâce, où régnait à la fois la douceur et l'audace. « Soyez libres, dit-il, vous pouvez désormais rester mes ennemis ou vivre mes sujets. Entre Mayenne et moi, reconnaissez un maître. Voyez qui de nous deux a mérité de l'être, esclave de la Ligue ou compagnon d'un roi. Allez gémir sous elle ou triompher sous moi. Choisissez. » À ces mots, le roi couvert de gloire, sur un champ de bataille, au sein de la victoire, on voit en un moment ces captifs éperdus, contents de leur défaite,
heureux d'être vaincus. Leurs yeux sont éclairés, leurs cœurs n'ont plus de haine. Sa valeur les vainquit, sa vertu les enchaîne. Et s'honorant déjà du nom de ses soldats, pour expier leurs crimes, il marche sur ses pas. Le généreux vainqueur a cessé le carnage. Maître de ses guerriers, il fléchit leur courage. Ce n'est plus ce lion qui, tout couvert de sang, portait avec l'effroi la mort de rang en rang. C'est un Dieu bienfaisant qui, laissant son tonnerre, enchaîne la tempête et console la terre. Sur ce front menaçant, terrible, ensanglanté, la paix a mis les traits de la sérénité. Ceux à qui la lumière était presque ravie, par ces ordres humains sont rendus à la vie. Et sur tous leurs dangers, et sur tous leurs besoins, tel qu'un père attentif, il étendait ses soins. Du vrai comme du faux, la prompte messagère, qui s'accroît dans sa course, et d'une aile légère, plus prompte que le temps, vole au-delà des mers, passe d'un pôle à l'autre, et remplit l'univers. Ce monstre composé d'yeux, de bouche, d'oreilles, qui célèbre des rois la honte ou les merveilles, qui rassemble sous lui la curiosité, l'espoir, l'effroi, le doute et la crédulité, de sa brillante voix, trompette de la gloire, du héros de la France annonçait la victoire. Du Tage à l'Éridan le bruit en fut porté, le Vatican superbe en fut épouvanté. Le Nord à cette voix tressaillit d'allégresse, Madrid frémit d'effroi, de honte et de tristesse. Ô malheureux Paris, infidèle ligueur, ô citoyens trompés, et vous, prêtres trompeurs, de quels cris douloureux vos temples retentirent, de cendres en ce moment vos têtes se couvrirent. Hélas, Mayenne encore vient flatter vos esprits, vaincu, mais plein d'espoir, et maître de Paris, sa politique habile au fond de sa retraite, où ligueur incertain déguisait sa défaite. Contre un coup si funeste, il veut les rassurer. En cachant sa disgrâce, il croit la réparer. Par son bruit mensonger, il ranimait leurs ailes. Mais, malgré tant de soins, la vérité cruelle, démentant à ses yeux ses discours imposteurs, volait de bouche en bouche et glaçait tous les cœurs. La discorde en frémit, et redoublant sa rage, « Non, je ne verrai point détruire mon ouvrage, dit-elle, et n'aurai point, dans ces murs malheureux, versé tant de poison, allumé tant de feu, tant de flots de sang cimenter ma puissance, pour laisser à Bourbon l'empire de la France. Tout terrible qu'il est, j'ai l'art de l'affaiblir. Si je n'ai pu le vaincre, on le peut amollir. N'opposons plus d'efforts à sa valeur suprême. Henri n'aura jamais de vainqueur que lui-même. C'est son cœur qu'il doit craindre, et je veux aujourd'hui l'attaquer, le combattre et le vaincre par lui. Elle dit, et soudain des rives de la Seine, sur un char teint de sang, attelé par la haine, dans ces nuages épais qui fait pâlir le jour, elle part, elle vole, et va trouver l'amour.